PHLC asong hin pen 6 sidul aputhak awareness la pen mass joining a jame kedengpon. West Karbi Anglong District Congress Committee ay hin pen dongkamukam APDC alaphan pinpura loki pajerdang. Hamren rong supi Don Bosco School along Mesen pen Higher Secondary angdeng an kecharli phan ingpu pontang la. Mahajana Samparko Abhijan Amei Bogajan Uditiram Hulalong ke pamanpon. Lakha Krit Roxy Socheng Thenta Kaparlo Parkup Anglong along APHLC Asong Atum 6 Sidula Puthak Cherok Tok Lapen Mas joining a Jaimek Kedengpon. Bangso Jaimek along Koson Si Inglong Aswatum Ajakong Kachaparang Nang Jima So Puthak Sitame Chethan Chimumpon Lapen Non Kechari Bom BJP Sorkar Atum Kechari ki chok chia jok inglong aswa khetum penaan kisung sitame phonanglo lasila bangso pen kachepa jok jia phan emethang a political party mate tribal akhe apharman karjap theba party si nangjipu matha pen BJP party pen don thong kebrapli ASDC pen don thom la pen congress party pen don yatum amethang song pen COC APHLC song along chipongdum somsi bangso jai megalong aluhiaman pen APHLC alam jai sarpo angtong ingti kathar sarkiri rongphar Bikram Hansel pen APHLC along klemdun bangphu bangphi anparta ronghara sum chetongdun si mesen pen me person pon langkhang pen komor kathar report Malong News Musik ni phai kere thamani nijangkar Banglong District Congress Committee hin pen rehing ame anam kepa badlem det pen chenglok kenang sot son pli alam thea puthak kemang pon padosi Assam Power Distribution Corporation Limited upon Pinpuralo Pipajerpon. Bangso Kemang a Pinpuralo along Associate General Manager, Deputy Manager, Assam Power Distribution Corporation Limited, Tihekpen APDCL Guwahati 781014. Upon Panongsi Subdivisional Engineer, Dongkamukam Electrical Subdivision, West Karbi Anglong District Arideng Pensi Pajerpon. Pinpura lualong ke tokpen kemang pon son plialam helak ke chengsi rihing ame anam pabadlem data puthak nonamat pawe datangji adun thu smart meter pen jok rada vi ke chong sepa puthak nonamat ke tarli padora rada phan kangsai pinangji ke thamangdeng ke phang ok apor hut load shedding pawe datangji lapen pliang deng ke damtang Assam Assembly bangphu kilika hut akijoy pen rada phan rihing ame pipajer ponji pualam chak chepa pleng nang jipura Pinpura loalong jongton. Lason si hormu anam ke paso pen chenglok rihing ame anam ke paso lahai rat along pen tangka curung si sorkar kacari lapen rada tangka apuru kapan hokasai ke klempura Pinpura loalong akoy pipondo. Labangso kedeng ponasaya long West Karbi Anglong District Congress Committee ame phu sing teron pen Jalin Ponsi WKADCC Dunmei phu Longwell Phangcho Dunmei phi EM Barim Elis Ingkipi Kongchun Bang Honsing Ingki Chotrising Teron Youth Congress Amepu Agustin Ingki Lapen District Mohila Congress Amepi Kareng Phangchupiatum Chetongdun Dongkamu Kampen Jonta Benangkelo Abirta Malong News West Karbi Anglong District Ahempi Hamren Arong Supialong Don Bosco High School along Seba Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Pen Chokli Malo Lapen Ahukum Pipon Pen Higher Secondary School angdeng an Bipontang. Hawararat kime kematha Hamren arong Supiarat pen chenglok Hamren pen kilometers likep komchen kidu kelak hemejang rearat tumta pirthea bida hikhamate loke charli thegwek nangji puak kematha kedoko jok Don Bosco School kikim ponjia phan longlei phelang adimaklong pekpon pen kedamtang pharukri sirkebra Troxy Kebra Narke Baningkan Pen Don Bosco School Ingpu Ponsi Mesen Loke Charlie Warsai Longpon Kacharli along Jasemet Than Bangatum Ahok Pet ke Than Kimu Malong Osumar Apia Potom Ta Chetudunsi Aningkan Wang Ta Mesen Pen Metric Angdeng Kiun Angtek Tek Pononglo Hawararat Kacharap Chetudun Pen Lapen Ahir Jume Pen Pening Surihini Rain Korakathom Bosigni Phai Krehiniani Guwahati MSFS Provincial Father Sabu Francis Pen Arna Manong Pathesi Alangli Rideng Pen Don Bosco Higher Secondary School Principal
Father Saji Advisory Board Acclaim Bangpu Anpata Class 12 Kachalie Abangpu Bangpi Kadokawe Bang Plikebraisi Atoma Thengno Intupon Don Bosco Higher Secondary Kangpupen Hawarara Tapan Hirjume Anso Seto Jipu Ning Pathepen Mesen Pen Sayang Deng Pachonpan Hamren Pen Rustam Kinang Kelo Abirta Malong News Hamren Arat Apan Mata Hamren Rong Supi Vesker Benglong Rong Supi Arat Apan Elitum Piniarni La Keningarong Nay Arnilo Athema Elitum Dak Tebok Tere Api Apu Mate Hamren area Atum Josemet Ke Elitum Kimesen School Higher Secondary Don Bosco Incute Putuarga Cholang Elitum Ding Pidlo Laso Akemang Elitum Nang Amang Kahiman La Elitum Ningate Arni Piniarni Kenang Plain Pichilo Piniarni La Ke Elitum Hamren Don Bosco High School abang pini ke lito apan Don Bosco Higher Secondary School pini ani lito paning pilo lasi pini lito apan lito bachinghon provincial Guwahati pen Sibu alang liwang si lada ke lito paning pitekang lo la ke lito pan la pen hamren arat panang hodai pitekang lo la pen non pini arni la pen non first batch la ke arts stream an fancy bi unchotla la bang ke lada bang Plikebraisi an baka Osomara tum dak charli polong ko la penisia bangke la dak kang kupon isia ke me abangke litum abangke lalu ini tu Osomara mesensen kapurhe tum do waipat sita ini tu apia po tum ini tum kidum de atum kelong awar sai ka we penajok ini tum non difu kidum ta Guwahati ta angtan me de hamren penangtan ke dam ya phani tu kisung do athema ke dam ke bang ada kali tu Osomara phan kidu ke thang awar sai kisung ka siksa do mate apia po tu mata chidu do nei hostel bidu nei gi ma paying guest hada ke to hopu itu khoros hepik sita no la daga ban ke litum ab hem me thang pen litum hem ki kubolong ala litum higher secondary mesen charlie pon pen ala litum mesen a kapur he litum longpon pola pen litum theklo la pen litum theklong le la theklong je no la dak pini la so a school along by higher secondary school long ke than pon je bang mesen atum asat amosor tu mate lecturer tu litum han long pon la sili tu barat aphan itu ningarong pen so adi malong ilto pia pu tum ta tu mesen pen litum bori pinona cherap dolona ilto basomar tu man ke class se ke pethe ke pere je phat la kali tu pia pu tu ilitum claim kon nangpo la sili tu apha la Dream. And how many faculty members will be? Faculty members, there are 7 subjects, then 7 faculty members will be there, newly appointed. How many students now for the first batch? At the present, just now we have 41 students. I mean, Already the permission from SEBA and permission from Council, Autonomous Council, we have already received. The certificate also already we have. So now it has become a full-fledged school. Earlier it was Don Bosco High School. Now it has become Don Bosco Higher Secondary School at Kamrat. Vosik ni phai kreg thomani ada por phai kreg sira chitima porpen PM Narendra Modi a government ningkan sirkep kechok Moha Jana Samparka Abhijan Amei Bogojan Uditiram Hulalong Pamanpon Bangswalong Bogojan LSC Angkanglong Pregjam BJP government pen kedeng ponasai Doana Puthak Mealong Thanpon Lasonsi Kebangji MP Kiligalong BJP party pen ke claim kedam ponangji lapen Ansu se song ke pangtang pen puthot Modi government kachari pon thulong jia phan thanpon Bangso Mahajana Samparka Abhijan ke pamanpon Amealong Aluhi sar paman pen MP Horen Singh Be MLA Dr Numor Mumin EM Surijo Rongphar EM Mukut Mohanto MEC Kadom Terangpi MEC Pubitro Rongpi pen Chenglok man ke doke theke dingatum chetong dunsi me ing samchin pen pechonpon hanjang lakso pera jipsarong pinang ke lo Abirta Malong News ভারতীয় জনতা পার্টি পেন ডাক ডিস্ট্রিক্ট কমিটি হিম পেন তি পনসি নরেন্দ্র মোদী নিকান সিরকেপ কেচক লাসো কেদামতাং মে চেক্র তারিখ থং কেপেন ইসি প্রোগ্রাম দেংলো এতুম কেন্দ্রীয় কমিটি তুম সেন্ট্রাল কমিটি তুম লাসি থং কেপ মানে চেক্লো জানা প্রোগ্রাম লাসি লাসো প্রোগ্রাম আং খুনাসন সি পিনি বাংকা আটটা মোর্চা আ প্রেসিডেন্ট সেক্রেটারি তুম পেনดักเจ็ดตองเป็นสิเป็นอันอักษรปังตังเยลัมแล้วเป็นนนปังก็บางเยเล็กซ้อนลงก็ซ้อนสิเมเซนเป็นก็องดงอาวุธเป็นจะพายพนเฮกิมาละสอบพาร์มังสิปีนี้ก็จึงไหวจึงใส่ด้วยแล้วแล้วสิดักเป็นอันตุมันเจ็ดตองด้วยแล้วเป็นนิ่งที่ผู้ทอดภารตสรการเกล่ะแค่มูดีเป็นเกี่ยปนสรการสิพลังทุลังนน2024 ta
lasi nona bangke ni to matha bangke je kedam tang 2019 ho bangke 303 BJP MP chot lasi nong phoi bangke 400 plus so BJP MP palong yi phansi gote bharat adang tame bharatiya janata party কার্যকর্তা tum kam kem bom sir tande nali MP hoi do bom hot ta deng open di ma so ka I ham pe kang thi ma article to ko chun re ji pan ning the do lasi la so puthak ke nili private member bill tawan no la pen question tame nili la session do bom hot ade nili aru kon bom la si clearly long le lang la pen ning the do unji athema mo pe nili speech long ta than theng bong mane isi katora inai ji bharat সংবিধান long edo ka article 370 lakso 370 ni ke Narendra Modi scrap hide kulote e to সংবিধান long edo article 244 e ta nanga pachun pipe de jipuke sapta nili honde khabe nasi Narendra Modi prime minister ke do hosi Karbi Anglong ara rakar ia hemprek tame BJP sarkar hosi longji pu bangka nili ning thete sir tande bogan e long MP scheme ben ke claim pona sai RP tu sinang hin ti ku ji lasi dak ke non nili scheme hangbom le he sekidam tang ke 2019 เป็น MP มาเลยสามในการที่นี่โควิดว่างมาสิลงเลยแต่ละดอร์มาตาเว MP เลยดีตาเวมาติลาสินอนเอเซียซับซ้อนฮับนั่งเลยเหรอลาสิในลิสกิมหังบอมแล้วเป็นนิวไกด์ไลน์ด้วย education แล้วเป็น health sector ที่อดลงจอจิปุลาสิคนไฮสคูลมานั่งลิทอยเลทกับเวบ่าclassroom extend นั่งบ่า library room นั่งบ่า teachers common room นั่งบ่า toilet เอาไว้ได้ running เอาไว้ตาเอาไว้ได้บ่า ring well นั่งเป็นละส่วนปุลเตลาสิในลิla along tina homositin tame nili khobor en bom lo la pen nili receive bom lo scheme deng yi pat non poisa July nang le po Kovibir langso Ma Durga Mandir Committee atumpen ingdeng hini football knockout tournament kibipon Vosig ni phai krege thomani lakha kre sirkap dhonsuri constituency ka parlo rong plimplam Kovibir langso dikrut killing arong along Kovibir langso Ma Durga Mandir Committee atumpen patir piponsi ingdeng hini football knockout tournament pangchen pontang bangso along alhisar poman pen kachetong don VDC chairman kensing ingleng hin pensi bangso ke pathu ingpupon Sonsi phapang jangalu hiaman pen Kovibir LP school along Thanbang Gonesh Singh ingti headmaster Bikrom terang social worker lapen brongasar doanatum chetong dunsi RDP don labangso second football knockout tournament ke pathu along VDC chairman kensing ingleng pensi hon air ingti ponsi ingtupon labangso ke chengsi ke pathu pon along Langtibuk United FC lapen Fani FC angbong si pathu pon Somsi Langtibuk United FC atum ke thek tigajok goal inquiry sipen hini ke ong donga goal pen Fani FC atum aphan paren pon lapen Langtibuk United FC atum next round along chepale dun di laipen vaisong pro lapen rusom rong hang nang kelo Abirta Malong News labangso ili paye mondir manenili football khela ki bipon na bangke owi ki mietum phansitame la social ning parung nang mane pathek nang patini nang aphanlo lapen na putho dalang litum kaning jeson thak thak si atto kanu hadok kabe maneli Karbiang long adang an sitame la Kovibir langso athan Ma Durga Mandir labangso pachit thang jia phat lapen aku uthot amsusi irong irup asar mane nili tumnon nili dudun bong lagi killing arong Samson killing arong lasi puthot alang li rong saru basar phansita me birthia dang mane Karbiang long adang an alang li nong nam sita me pajumi padupon ji phan taben puthot amsusi nili mane kaduk kawe mate nili pai nili po nili ciklimar nili mumar I ong ni hukaduk kabe pen akupai abhasi nili ilipai Ma Durga phan mane kartu kardom nang lasi mu akai ajuk sitame nili ciklimar nili pi nili po nili nengtimar tum sitame amuk ani akai hotke jo arna marni kardom pen football khela sitame bikang labaso akai suri sitame nongnam padoji phan lapen kadukawi cherap chitu rapet labangso mondir Ma Durga Mandir long cherap chitu rapet akumiti tumpen sitami suri aningkan suri akai sitami anong nam jumisen padukangji phansi nili labangso khela angdeng long gabol ipon lapen nanglitum piniason nason long
Mane dak kirang nang itum hans tami churu par piglo ninging sam piglo pen kaning di take care son do anta nang itum le eh นังเลตุมกำลังบ่มละเกมาลองนิวส์24 into 7 hampang aparman Clarda Abirta